kekatang panalangin ing kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless and Constantine Apinmuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Waylee, Midel, Winston, Jenna, Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Eileen Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Paciencia and Pedro Sanchez, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Mandutak, Medina, and Polintan family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chica Reon, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Gelson and Lisalyn Pasano, Elisa, Conrado and Eufresina Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Janice and Glenn Bermudo, Edwin and Cherry Gasa, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo, Nolly Lagman, Melvin Lagman, Harold Lagman and family, Peña family, Maria Hermosillo, Jill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Jill Kevin and Martha Shelo de los Santos, Jill Luis, Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Naisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Fernando and Rebecca Clemente, Virgilio David, Roberto Clemente III. Para king safe trip nang Edita Kayanan. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Michaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carrion, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Blessy Maglalang, Gemma Bel Dizon, Nicolas Dizon, Yvette Carla Sanchez, Hinko, Salenga and Angeles family, Gemma Inco, Narciso Inco Jr., Elenisa Salenga, Annalisa Angeles, Noel Inco, pamilya ng Macario at Encarnacion Pangilinan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Monico Tunggol, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Guenco, Elizabeth and Ernie Enchage, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Doktora Aleni Araulo, Jermaine Victor Francher, Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Wela, Raquel, Rael, Roman, Edna, Joel, Eric, Zairel, Janjan, Niño Sahagun, Felisa Sahagun, Pablo Giao, Eleuterio Campo, Conrado Maglalang, Jerome McDonald, Tony Santos, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Jane Caburata, Vicente Ocampo, Michael Lopez, Maria Carmina de los Santos Alba. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Amo Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Pedro Parico, Esos Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdalena, Severino, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Marceliano, Rebecca, Aisel, Antonio, Rowena, Cuevas, Amado, Amado Ramos, Roberto Wang, Jose Betwin, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Omer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistar, Sunrise, Jomi, Layug, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Giliceria, Andrea, Francisco, Maria Castro, Julieta, Ove Cariel, Joan, Claylan, Coronel, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Mervin Dalungdugan, Tessita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalina, Lydia, Manlutak, Leonardo, Eduardo Manlutak, Crisanto, Gosum, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Terence Davis, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Mariano, Chanel, Jed, Muli, Cesar, Biscocho, Dionisio, Emilio, Cornelia, Virinia, Felix, Cuenco, Aurora, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Luz, Renzi, Jose, Jose Flores, Archie, Ray, Irene, Kiambao, Clarita, Clarita Manglimot, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Cecilia, Bernardo, Gloria, Martin, Maria, Victoria, Ruben Manalili, Sani, Tomas, Diaz, Remio, Garcia, Angelina, Mariana, Malyari, Narciso Ingco Senior, Iluminada, Ariel Ingco, Roger Salenga, Lucila Serrano, Teresita Navarro, Conrado Giao, Antonio Rosario, Wenceslao, Dominga, Jesus, Dolores, Joaquin Senior, Joaquin Junior, Juanita, Cornelia, Sercia, Hermoina, Mariana, Paula, Diosdado, Celedonia, Gertrudes Gasa, Cesar Culala, Keisha Monique Ferrer, Marcelina Aguas, Jesus Tayag, Paterno, Amelia, Calara, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Ay nawa, balang kanu ibuklatan, balang mamawat nilinan. Karasamban ya ing Ginu, karasamban ya ing Ginu. Ing parung Linggung milabasan, megamit ya king pamanintunan, king kabiayan at pamangan, dapat ngeni ya ing samban. Karasamban ya ing Ginu, karasamban ya ing Ginu. Ginu, parati kang irang, karing pusu kasalanan sinira, itugtug mu balang kalam ning Espiritu mung maulam. Karasamban ya ing Ginu, karasamban ya ing Ginu. Ating amun kapagalan, dapot e na ke man mipapusay, ing danuman at pastulan, karing mu ke ngan tatayran. Karasamban ya ing Ginu, karasamban ya ing Ginu. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Kumusta kayu pu? Mayap. Mayap pu. Kaniting ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman taya ngeni ing Ginu tamung Jesucristo. Nung nukarin ating metung a lalaking linapit kaya at magnasang tuki at lungub king kayarian banua. Dapot ating pipigil, ating mamabit, at ating sasabat kaya, bang kanita isundu na ing tagimpan at buri nang dasnan. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo. Ganakan tala pamu't sisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at pasibayu king mipnung kababan lub, anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Ginu, ika ing kabiasnan mu't lugud, migit maulaga kesa king kabantugan, kalusugan, leguan at pibandian, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, balu mu nung nu la karin ding pusu mi, at pagnasan mung iyarap la king Dios, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, pagnasan mung isakwil mi la ring bage babandi at didirihil mi, bat at bagkus ika ing tukyan mi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. King kekang ganaka, o Ginu, patawaran mu kami karing taksil ming panaligan, at daptan mung ibili mi ing tiwala mi keka, at tairan mu kaming painturu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. King ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ligaya king Dios, king pekakatasan, at kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekakatasan, at kapayapan, karing taung, karing taung, karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ating metung a bage kulang kekami. Ing atalastas mi't asane ing migit kang mas maulaga king sanu pa mang bage. Matampa mu sanang katmuan ding pusu mi karing pibandian ning lugud mu. Ban ing sablang makayaliwa kaniti, bina nang maging alang ulaga. Malagwa mi nang isakwil, bang kanita, makatuki ke keka, kambe na a makisan metung karing kalulu, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Menalangin ku at mibie kaku ing katalinuan. Menigapu ku at ing espiritu ning kabiasnan dinatang ya kanaku. Pepalalu ku ing kabiasnan maigit karing setro at trono. Ing sablang pibandian alang ulaga nung keya pakilimpi mu. King isanu pa mang diamanti e ke pakilibe, uling nung keya ku pakilimpi ing sablang gintu, mengari mung karamput a balas nung isiping mu keya ing sablang pilak. Balamu mistula mung burak. Liguran keng maigit king masanting a pamikakatawan o king leguan. Pepalalu keng maigit king sulu, anti na ning ing linang na e biasang kukupas. Kambe ning dinatang kaku ing sablang mayap a bage, ing pibandian a daralan na e mu abilang-bilang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King lugud, Ginu, katmuan mu kami, at king tula mangapnu kami. King tula mangapnu kami. Kanta taya pu. King lugud mu, Ginu, katmuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. King lugud mu, Ginu, katmuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. Ituru mu kami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan ya. Ginu, Ing kekang mua kekami angga kapilan. Keka ya sanang lunusan dening kekang alipan. King lugud mu, Ginu, kapmuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sa king lugud mung alang kupas. Ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. Alilan mung tula ing kalungkutan a kekami pepagpa kanitang panaun ning kekang kasakitan. King lugud mu, Ginu, kapmuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. Ipakit mu karing talasuyu mu ing makapagmulalang depat mu. Bustan mung ding palipi mu karing akit ing mayupaya mung dapat. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mu tagumpe keka sanang ibie. Itamu ngan pu. King lugud mu, Ginu, kapmuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. King lugud mu, Ginu, kapmuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing amanu ning Dios, mabie at mayupaya, maygit a taram kesa king insanu pa mang espadang doble taram. Managlus anggana king nula mikakabit ing kaladua at ing espiritu, anggana karing pikalu-kaluan at busbus da ring butul. Asasagiran na pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios. Ing sablang melalang makabuklat at makalantad king keyang panimanman. At keya tamu munye kwenta tungkul king kekatamung sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring pakakalulu king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Jesus ume neng manulakan king metung a pamaglakbe na, ing metung a lalaki patagal yang linapit kaya, at siniklaud ya arapan na at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu ing sukat kung daptan ba kung kamtan ing bie alang angga?" "Bakit ausan mu kung mayap?" ngana namang Jesus keya. "Ing Dios ya mung bukud mayap. Balu mu la ring kautusan: e ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram king kekang pamanyaksi, e ka mamirait, igalang me i tata mu at i ima mu." "Maestro," ngana ning tau, "manibat kanitang malati ku tiparan ku no deting kayutusan." King mitmung lugud i Jesus linawe neng maratna at ngana keya, "Atin pang metung a bage a kulang keka. Muli ka at pisali mu ing pibandian mu, at ing maging abli mu ipamie mu karing pakakalulu. Kanita king banua karin ka mika pibandian. Kaybat munta kang pasibayu keni at tuki ka kanaku." Dapot kanita melulam ya lupa ing lalaki kabud dimdam na iti. Meko yang malungkut, pablasang tutu yang mabandi. I Jesus miglalawe ya king makabadurut at ngana karing keyang alagad, "Kasakit na pin para karing mabandi ing lungub king kayarian na ning Dios." Ding alagad mengabigla la kaniting sinabi na, dapot i Jesus nganang tinuglong, "Anak ku, tune pin masakit ing mibilang karing pagarian na ning Dios. Mayan pang e pala king lumabas ya ing metung a kamelyu king busbus na ning karayum, kesa king mibilang ya karing pagarian na ning Dios ing metung a mabandi." Lalung miragdag ing pamagtingasngas da ring alagad, at ngara king metung at metung, "Nung makanyan, ninu ding malyaring miligtas?" Linawe nong maratnang Jesus at ngana karela, "Karing tau iti imposibli, dapot king Dios ali. Uling ing sabla apapalyarian na ning Dios." I Pedro kanita nganang tinambayan, "Lawen mu, ikami likwan mi ing sabla at tinuki kami keka." "Wa," nganang Jesus karela, "at oyni ing asabi ku kekayu. Ala ninuman karing meko king pibale-baleng likwan do ring kapatad da, lalaki at babai, indu ra o tata ra, anak da at gabun a pibandian da king uli ku, a e mu sa miyablasanan dinalan a yukdu king panaun a iti. Pibale-bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, indu, anak at gabun, kambe ning pangalupig, at king bie, bie alang angga." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Kalisangan pu, ne? Nanu pu kanu ing pekakakatakutan da ding anak ngeni ampo pa ding young professionals? Itang buri dang gawan, pero e da balu nung agyu dang sulungan. Atin kayu pung balu? Hello? Nanu ing kakatakutan da ring kayanakan at young professionals king kasalukuyan? Buri dang gawan, pero e da balu nung agyu dang sulungan. Sirit na kayu pu? Sirit na kayu? Sumubuk. Ding kayanakan ngeni, At ding young professionals, they are too afraid to try. Sumubok. Dakal kekatamu ing tatakut lang sumubok uling e da balu nung manyambut la. Anyang bayu ku lungub seminaryo, mitakutan ku mu naman. Uling e ku balu nung agyu ku, e ku balu nung mayari ku, e ku balu nung asadsad ku. Uling atin kung dilema a tatakut ku, pekisabian ko di ma ku, ngaku, "Ma, tatakut ku pota e ku agyu." Kaybat nganang ma ku, "Ot e mu pa mu subukan? Istung aburyanan mu, o di isundu mu. Istung e mu agyu, tuknangan mu. Ing importante, sibukan mu." Kanita no linub king isip ku ring what if. O nu mang e ku meyari, sayang ing panahun. O nu mang e ku meyari, sayang ing pangmatrikula, kamal. O nu mang e ku meyari, lungub ku karing universities. Kaybat ring kaklase ku, pag-graduate na la, yaku manyad ku pang bakal. O nu mang e ku misadsad, makarine karing taung mamasa. Pero agyang tatakut, still, sinubuk. Anyang sumubuk, misadsad. King kakasubuk, kakasubuk, meyari. Anya atsu ku ngeni, makadistinu king parokya yu. Kakasubuk, kakasubuk, meyari. In today's gospel, Jesus reminds us to not be afraid to try. E ka tatakut sumubuk. Nung pansinan ye ing ebanghelyu ngeni, tungkul ya king pibandian, tungkul ya king pamanuki king Apung Ginu, tungkul ya ketang Ginu, bisa kung tuki keka, pero ing utus na ning Apung Ginu, lakwan mu ing e gana-gana, pisali mu ing pibandian mu, pamie mu karing pakakalulu at kaybat tuki ka kanaku. Ing ebanghelyu ayni atin yang kalupang ebanghelyu king ebanghelyu nang San Mateo. Ing pamialiwa da mu, anyang i-describe neng San Marcos itang lalaki, ngana ating lalaking mabandi. King ebanghelyu nang San Mateo, there is a rich young man. Makwalta yang anak a lalaki. Pero kabang pigugunaman ke ing ebanghelyung ayni, oyni ing pekaikit kung buri kung idake kekayu. Anyang sabyanan na ning Ginu ing maging paralan bang kanita makalub ya king kayarian banua, mesira ya lub at e ne bisang sumubuk. E na na buring subukan, wa pin naman, kaybat mung pipagalan, kaybat mung pigsumikapan, kaybat mung tinipun, bigla mu na waring iyugse king alang kasiguraduan. Ing pipagalan, ing pibandian a kekang pegkasakitan, pisali mu na mu wari. Balamu mu ing anak, ining lalaki, king kekatamung ebanghelyu ngeni, dirinan neng paralan ning Apung Ginu, ba kanita makatuki ya. Pero mitakutan yang subukan ing paralan a ita. Uling agyang buri nang atin yang dasnan, pero ating sasabat, ating mamabit, ating pipigil kaya. That something is still blocking him. A balamu wari abitan ne, bang kanita e na agawa nung nanu ing pwede nang gawan. E wari makanyan tamu, we want to try something. We want to achieve something. We want to reach something. But we are too afraid to take the risk. We are too afraid to try. We are too afraid to sumubok. Ikayu pu, what stops you? What holds you? What blocks you to continue your dreams? To continue what you are doing? To continue what you really want to do in life? Bisa kang mag-business, pero tatakut kang mag-invest, uling pota e mu turan ing business. Bisa kang mag-take board exam pasibayu, pero masisira ka lub, uling pota e mu ne naman akit ing lagyu mu karing pasadu. Gusto mu nang magmahal ulit, ngunit natatakot kang sumubok. Baka muling masaktan at muling ipagpalit. Ibinigay mo na ang lahat-lahat, pero hindi pa rin naging sapat. Sa jowa mong kailanman ay hindi naging tapat. And that keeps you, holds you, blocks you to try once again. Buri mu nang makipagkasundu king kapatad mu, pero tatakut kang subukan yang pakisabyan, uling pota e na ka buring pansinan. Buri mu nang karakal mu balu, karakal mu agyung programang pwedeng ipalad king parokya, king barangay, king lugal. Pero e mu buring subukang ipasyag la, ibie la, ipakit la. Uling pota sabyanan da kang magbida-bida. Pota sabyanan da kang mapakialam ka. Karakal mu buring subukan, pero tatakut ka, uling pota mihusgan ka. Ing Apung Ginu ngeni, papasyag ne kapamilatan na nitang aktu, na nitang pamaglapit na ning makwaltang lalaki. Do not stop trying. Do not stop dreaming. Do not stop giving your everything. Potang susubuk ka, neng kai maralas mabibigu ka. Potang susubuk ka, neng kai maralas e ka tutud, neng kai maralas masasambut ka. But what is so amazing about trying is that e ka man tinud ampong menyambut, ing importante, mebiasa ka. Bang kanita king tutuking pamanyubuk, balu mu nung nanu ing mas dinan mung ulaga. It is a lot better to try and fail than failing without trying. At oyni ngeni ing Apung Ginu, do not stop trying. Do not stop dreaming. Do not stop giving your everything. And let us learn to trust in the miraculous ways of God giving to us. Uling ing Apung Ginu, potang inutus na ka, potang sibyanan na ka, potang dininan na kang pamakitagun, e na na ka man lakwan. Siguradung antabayanan na ka. Siguradung sopan na ka. At siguradung atin yang maragul a kalam a ipagkalub keka. Always remember that tomorrow is always an opportunity for us to try once more. Do not stop trying. Do not stop dreaming. Do not stop giving your everything. Amen. Talakad tamu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing sabla apapalyarian na ning Dios, at ayawad ta keya ing sablang e malyari king tau, agyamang mabandi ya. Nga tamung manalangin, Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing mabandi, ban e la maging bihag ning karelang kayatinan, nune bagkus ing karelang pusu, ya ing maging manimuna rang pibandian, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing bayu pa mung mikukwalta, ban e ra isipan ing ngeni akamtan da na ing sabla-sabla. Ban manatili lang tapat karing karelang kakaluguran king panaun na e la pa mibagwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing taung mebating ing sabla rang pibandian, ban e ra masolung panandaman ing pait ning karelang kabilian, at manatili lang ating mayap a pilubluban, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing kalulu, ban e la mayamuyut king pibandian, at mipagkaluban la king kailangan da at migit pa, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para king Santa Iglesia, ban e na paintulutan ing bihagan ne ning kwalta, nune alang malit neng akit ing kalulu bilang ing mumunang mayayaus king kayarian, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ginu, ike ngan sana maging talasuyu ra ke ring kalulu, king yatung sinugat ning pibandian at kayupayan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kekang lagyu, king kekatang ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia, iyatad na kami king kekang ligaya. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis, at mipagkatiwalan king lelangan, kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Purian da ka Ginu, kambe ring sablang anghel king karelang daralit ning tula, at ngamingan ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, Kristo mibalik ya king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting pamilyang tinipun mu ban midaun sakripisyu kapamilatan na niting Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kayapan, ing kabanalan na ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus makisanmetung king kayang banal a dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie. Uling Ginu ya, manggaman king alang angga. Amen. Bayu pu ing pamupus, bendisyun, adwa mu pung paganaka. Mumuna, pakisabi mi pung mayap, deta pung akakit yung pakasabat, e yu pu sana lalako ampo pang lalabasan. Uling deti pu for safety purposes la, kabang ongoing pa ing observation ampo pang pamaglarin king kekatamung pisamban. Kadwa pu, atyu ya pu i amung reng parokyanu nang Among Jason Canlas, king parokya nang San Pedro Calungsod, Minalin. Maglambis la naman pu kekayu, deta pung e pa mekasaling kandila, pwede ko pu kanung sali, atyu la pu keta king lual. Sana pu pakisopan tala kabang mag-umpisa ya ing karelang parokya. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Do not stop trying. Do not stop dreaming. And do not stop giving your everything. E ka tatakut sumubuk, mabigu ka man, pero importante, mebiasa ka king kekang karanasan. Kekayu ngan pung sablang tinagun, mekisan metung, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan, dinansikan at tetagan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Sablang